You tell 'em, hey, big. Sukele primary to a high school, oke ngajola uSolomon. Thina besinawo amamethi engawafuni uSolomon. Sithe xa sigqiba matric, wadlwengula uSolomon. Bamphezulu uSolomon, waphinde waphuma uSolomon. Xa umisi ebhala ebhodini, ebemjonga iimpundu uSolomon. That nigga was so evil, bengancumi noncuma uSolomon. Middle of eklasini, vela abukela iphona uSolomon. Besiphuma sonke ekasi, bara nimjongi nomjongo uSolomon. Amehla bebomvu lamjide behala, and he had no fear. Xa ebona ipeyinti elayinini uyayithatha, xa ilala asikomore. Xa ebona itshere sisidudlu uyayibhansa, unethathu ka-I don't care. Wareyipha umntana ona-11 years, abahlali bamdonore. Oh, Solomon ebehamba ngogaga, ahlale ekoneni kubetho 10, agade oomama baqhawuke ikaka, bafake unomtelo de. Then wadibana nembila zigqibile uthutha, then it's game on game. Wadlwengula umfazi wentsuthu werongo, then kwaphela. Yeah, you tell 'em, hey, big. Sukele primary to a high school, oke ngajola uSolomon.